Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Регионы разамонӕг Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы ӕдасдзинады федералон службӕйы арӕнхъахъхъӕнӕг службӕйы разамонӕджы хӕдивӕг Владимир Стрельцовимӕ. Сӕ ныхасы сӕр цӕуыл уыд, уый радзурдзысты. Уалдзӕджы Дзӕуджыхъӕуы фӕнд кӕнынц аутизмӕй рынчын сывӕллӕттӕн сӕрмагонд рӕвдауӕндон байгом кӕнын. Хӕстӕгдӕр дыууӕ азмӕ бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн 31 рӕвдауӕндоны. Бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. 85 азы сбӕрӕг кодта хъазахъхъаг зарӕггӕнджыты хор. Ныр къорд азы дӕргъы цины ӕнкъарӕнтӕ лӕвар кӕнынц адӕмӕн, архайынц се сфӕлдыстад парахат кӕныныл. Уӕрӕсейы ӕдасдзинады федералон службӕйы Цӕгат Ирыстоны арӕнхъахъхъӕнӕг управленийы хицауӕй нысангонд ӕрцыд инӕлар-майор Сергей Балакин. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Сергей Меняйло ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕдасдзинады федералон службӕйы арӕнхъахъхъӕнӕг службӕйы разамонӕджы хӕдивӕг инӕлар-лейтенант Владимир Стрельцовы кусгӕ фембӕлды рӕстӕг. Раздӕр 2010 азӕй управленийӕн разамынд лӕвӕрдта Александр Байков. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ын арфӕ ракодта ӕнтыстджын архайды тыххӕй, скодта йын зӕрдылдарӕн лӕвар. Ног разамонӕгӕн та йӕ зӕрдӕ загъта ӕнтыстытӕ, цӕмӕй регионы разамынд ӕмӕ арӕнхъахъхъӕнӕг управлени дарддӕр дӕр ахадгӕ ӕмгуыстад кӕной. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд акционерон ӕхсӕнад «Победит»-ы разамонӕг Челдыты Русланимӕ. Ӕмбырды ныхас цыд регионы егъау металлургон куыстуаты 2012 азы куысты хатдзӕгты ӕмӕ фидӕнмӕ пълӕнттыл. Челдыты Руслан радзырдта паддзахадон хъахъхъӕнынады заказтӕ хӕстгӕнгӕйӕ цы мадзӕлттыл цӕуы архайд, уыдоныл. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ завод цы продукци уадзы, уыдон паддзахадӕн ӕнӕмӕнг хъӕугӕ сты. Регионы сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта, победитӕн ӕмбӕлгӕ хуыз бакӕнын хӕрзхъӕд ӕмӕ йӕ афоныл продукци уадзынӕн. Паддзахадон Думӕйы депутат Мӕхъиты Зураб фембӕлд цӕрджытимӕ. Сӕ фарстатимӕ ӕрбацыдысты 30 адӕймагмӕ ввахс. Фембӕлд цыд куыд комкоммӕ, афтӕ дистанцион хуызы дӕр. Адӕмы фылдӕр тыхсын кӕнынц цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады, зӕххыты, хӕдзӕртты кӕртыты аивдзинад ӕмӕ культурӕйы къабазимӕ баст фарстатӕ. Ӕххуысагур бацыдысты, царды зын уавӕрты чи бахауд, ахӕм адӕм дӕр. Ӕппӕт хъуыддӕгтӕ дӕр Паддзахадон Думӕйы депутат йӕ бӕрны бакодта. Тынг хорз площадкӕ у, асфальт у ӕмӕ фӕлӕ гыццыл сывӕллӕттӕ хъазгӕ куы фӕкӕнынц футболӕй, уӕд куы ахауынц, уӕд сӕхи ныццӕвынц. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ мӕнӕ куыд фӕкӕнынц, афтӕмӕй фӕлмӕн зӕххӕй сӕвӕрой асфальтыл ӕмӕ афтӕмӕй хъазой, уый. Мӕнӕ детский площадкӕйы дӕр, мӕнӕ вертушкӕ, Уый дӕр зилгӕ нӕ кӕны, уый тыххӕн ӕмӕ йӕ хӕрдмӕ не систой, асфальт кодтой, уӕд ӕмӕ афтӕмӕй афтӕмӕй асфальт сарӕзтой ӕмӕ нӕ зилы. Уый тыххӕн ӕмӕ асфальт бӕрзонд ссыди, вертушкӕ та бындӕр у уымӕ. Уалдзӕджы Дзӕуджыхъӕуы фӕнд кӕнынц аутизмӕй рынчын сывӕллӕттӕн сӕрмагонд рӕвдауӕндон байгом кӕнын. Уыдзӕн дзы цыппар къорды, алы къорды дӕр фӕйнӕ 15 адӕймаджы. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Албегты Эллӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы уагдоны дӕр аутизмӕй рынчынтӕн хъуамӕ арӕзт цӕуой ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Ууыл ныртӕккӕ кусынц. Фидӕны фӕзындзӕн центр, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн. Бӕрнон кусджытӕ ивгъуыд азы архайдӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Фидӕнмӕ пълӕнттӕ дӕр снысан кодтой. Цӕгат Ирыстоны районты гом кӕндзысты химион, биологон ӕмӕ инженерон кълӕстӕ. Дзӕуджыхъӕуы дыууӕ скъолайы фӕзындзӕн IT-кълӕстӕ. Хӕстӕгдӕр дыууӕ азмӕ бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн 31 рӕвдауӕндон, фӕнысан кодта министр. Проектон хыгъдон гӕххӕттытыл куыст цӕуы. Цалцӕгӕн рахай кодтой миллиард ӕмӕ 200 милуан сомӕй фылдӕр. Ключевые темы следующего года – это, конечно же, воспитательная работа, качество образования и создание новых условий для детей. Это и в части оснащения мы продолжаем работу, и в части работы с педагогическими коллективами. Это тоже одна из важнейших задач, которая есть на сегодняшний день. Мы обсудили сегодня и вопросы, которые касаются строительства новых школ, капитальный ремонт образовательных организаций, который масштабно проходит в нашей республике. Дзӕуджыхъӕуы митӕй дарддӕр сыгъдӕг кӕнынц фӕндӕгтӕ ӕмӕ тротуартӕ. Абон ӕфснайӕн куыстытӕ райдыдтой райсомы суанг цыппар сахатыл. Спецэкосервисы пресс-службӕйы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй фӕндӕгтӕ ихӕй сыгъдӕг кӕнынц къухӕй. Фӕндӕгты кӕрӕтты цы их нымбырд ис, уый ӕфснайынц сӕрмагонд техникӕйы дыууын иуӕджы ӕххуысӕй. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, тыхджын мит ныууарыд Цыппурсы бӕрӕгбоны фӕстӕ. Уазал боныхъӕд ахӕсдзӕн дыууӕ боны. Температурӕ ӕрхаудзӕн суанг 17 градусы онг уазалмӕ. Уӕрӕсейы республикӕйы ацыд Уӕрӕсейы гвардиимӕ бӕллиц сӕххӕст кӕн, зӕгъгӕ, акци. Национ гвардийы Дзӕуджыхъӕуккаг ӕфсӕдты иугонды службӕгӕнджытӕ Уӕрӕсейы гвардийы Цӕгат Ирыстоны управленийы кусджытӕ сӕххӕст кодтой Байцаты Астемыр ӕмӕ Даринӕйы бӕллиц. Сывӕллӕтты фӕндыд Уӕрӕсейы гвардионы дӕсныйадимӕ хӕстӕгдӕр базонгӕ уӕвын. Сарӕзтой сын сӕрмагонд экскурси. Сӕ куысты архайд сын равдыстой кинологтӕ. Уыдон сын радзырдтой службӕйы куыйты тыххӕй. Федтой сын сӕ арӕхстдзинад. Астемыр ӕмӕ Даринӕ сӕ уӕлӕ скодтой Уӕрӕсейы гвардионты сӕрмагонд уӕлӕдарӕс. Сӕрмагонд хӕдтулгӕйы сигналтӕй дӕр спайда кодтой. Фембӕлды кӕронбӕттӕн сабитӕн радтой ног азы лӕвӕрттӕ. Алания без границ проекты хӕстгӕнгӕйӕ цудыд ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн байгом ноджы иу туристон маршрут. Кӕй фӕнды, уыдон бабӕрӕг кӕндзысты Цӕцӕны республикӕ. Фендзысты рагон культурӕ, кӕм хъахъхъӕнынц, ахӕм хъӕутӕ ӕмӕ регионы рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Цудыд ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Сӕрмагонд транспорт, фысымуӕтты комплекс, Фыццаг къорд арӕзт уыдзӕн иннӕ къуыри. Ацы туристон маршрут у цыппӕрӕм. Балцвӕдтӕ ма снысан кодтой Фыййагдон, Дӕргъӕвс ӕмӕ Цъӕймӕ. Традицимӕ гӕсгӕ балцы архайджытӕ семӕ ласынц цайфыцӕн ӕмӕ хӕххон цай. Популярностью проект пользуются, люди регулярно обращаются. У нас уже целая очередь желающих людей, которые хотят непосредственно принимать участие в этом проекте. Очень теплое душевное взаимодействие, когда каждый здесь не ищет какой-то выгоды, кроме того, чтобы обрадовать людей, как-то воодушевить их. Ӕрыдоны хъазахъхъаг зарӕггӕнджыты къорд Берзаюшка ныр 85 азы дӕргъы аивадуарзджытӕн лӕвар кӕны ирд ӕмӕ цымыдисаг равдыстытӕ. Сӕ рӕсугъд хъӕлӕстӕ кӕрӕдзимӕ афтӕ хорз фидауынц ӕмӕ сӕм чи фехъусы, фӕхъусы, уыдон ӕнӕмӕнг ӕхсызгон ӕнкъарӕнты уацары бахауынц. Зарӕджы ма музыкӕйы фӕрцы артисттӕ раргом кӕнынц хъазахъхъӕгты хъӕздыг культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Къорд ацӕуы гастрольты дӕр, бацархайы алыгъуызон фестивальты. Гӕззаты Зӕринӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Хъазахъхъаг адӕмон зарджыты къорд Берзаюшкӕйы зарӕггӕнджыты хъӕлӕстӕ зӕлынц. Ацы музыкалон къорд фӕзынд 85 азы размӕ, фӕлӕ 1937 азы хъазахъхъӕгтӕ сӕ бартӕй куы фӕхаудысты, уӕд уыдонӕй хуыздӕр хъӕлӕсты хицӕутты бынӕттон разамынд сывзӕрста сыгъдӕг уӕлахизхӕссӕг Георгий аргъуаны зарынӕн. Было очень много утрачено песен старинных, и понятно было, что если возрождения не будет, то этот пласт просто умрет. И ведь а если у народа нет истории, нет своей песни, нет культуры, то народ умирает. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг зарӕггӕнджыты къорды архайд ӕрмынӕг. Фыццаг сӕ бахъуыд Фыдыбӕстӕйы сӕрибардзинады охыл тугкалӕн хӕсты архайын. Дарддӕр та фӕсхӕст бахъуыд райгуырӕн бӕстӕйы къӕхтыл слӕууын кӕнын. Ацы хъуыддаджы дӕр хъазахъхъӕгтӕ фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты. Уӕвгӕ уыцы рӕстӕг Ӕрыдоны куыд ӕппӕт советон дзыллӕйы дӕр афтӕ зарынмӕ не вдӕлыд. Были тяжелые послевоенные годы, военные годы были. Вообще-то вся власть менялась постоянно. В общем, тяжелые условия было, и не могли люди ходить и петь. А потом уже по сравнению, уже с 82 года уже люди вошли в колею, как говорят, да, и стали стали это, ходить в хор. 40 азы размӕ та ногӕй се ргом аздӕхтой хъазахъаг зарджытӕм. Уыдон къорды архайджытӕн ахӕм уарзон ӕмӕ адджын сты, ӕмӕ раст цыма ацы уарзондзинад сӕ уды цард ӕмӕ ныр райхӕлд, афтӕ. Они больше как народные, вот как общение с народом, как-то вот, ну не знаю даже, как это объяснить. Современные сейчас вообще такие, они раз-раз, там их никто не запоет. А это вот сколько вековые песни. Хъазахъаг адӕмон зарджыты къорды атаман, уыимӕ сӕ аивадон разамонӕг у Галина Журавлева. Уый у Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг. Она пользуется большим авторитетом в нашем хоре. Беспрекословно подчиняемся, несмотря на то, что она молодая, а мы все уже, конечно, в более серьезном возрасте. И благодарны, что судьба нас свела, потому что мы все любим петь, где-то немножко плясать. И всему этому нас учит наша Галина Николаевна. Уӕвгӕ сӕ аивадон разамонӕджы бахъуыд ахуыр кӕнын къордӕн йӕ фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ чи лӕггад кӕны, уыдоны дӕр. Для меня это воздух, это душа, это вот, не знаю, это жизнь моя. Я настолько привыкла, вот не хор во мне, а я в хоре вся капитальная. Я не представляю себя без хора. Тем более 85 лет, и мне на данный момент тоже столько же. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕуы баскетболӕй ерысты дыккаг тур. Архайынц спортивон скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ, ӕдӕппӕтӕй 100 лӕппу ӕмӕ чызджы. Сӕхи ӕвӕллайгӕйӕ цӕттӕ кодтой, уымӕн ӕмӕ хуыздӕртӕ баххӕст кӕндзысты республикӕйы иугонд командӕ, бацархайдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты. Ӕрыгон спортсментимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Какая, ой, какая тягомотина, о, какая. Тренеры амынддзинӕдтӕм хъусын ӕмӕ фӕзмӕ рахизын ӕрмӕст уӕлахизы фӕдыл. Ацы спорты хуызы цӕрдӕгдзинад у ӕнӕмӕнг. Фӕсивӕдӕй алчидӕр зоны, спорты бӕрзӕндтӕм тырнгӕйӕ, алы хъазты хатдзӕгтӕ дӕр ахсджиаг кӕй сты, уый. 2007 ӕмӕ 2008 азты архайджытӕ сӕ тыхтӕ ӕххӕстӕй ӕвдисынц. Ерыстӕм сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой. Это хорошая возможность показать себя, чтобы меня кто-то взял в команду, может быть, попасть куда-то на, может быть, кавказский уровень игр. Мы готовились больше 3 месяцев, и мы хотим победить. От этого зависит наше дальнейшее будущее и как мы будем играть. Баскетболӕй фыццаг бынат бацахсыны ерысты дыккаг тур цӕуы 3 боны. Ӕрбамбырд кодта республикӕйы ӕппӕт районтӕй лӕппутӕ ӕмӕ чызджыты, 10 къорды ӕмӕ 100 архайӕджы. Алкӕйдӕр фӕнды республикӕйы иугонд командӕмӕ бахауын. Это популяризация нашего вида спорта, баскетбол. Во-вторых, участвуют по группам. И группы составляют 7, 8, 7, 8 год рождения, 9, 10 год рождения и 11, 12 год рождения. Мы поэтому вот проводим эти соревнования в течение года, чтобы дети не сыграли, допустим, одни соревнования, и на этом все закончилось. У них есть стимул победить и стать чемпионами республики. Ерысты аразджытӕ республикӕйы сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды спортивон скъола ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадимӕ иумӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Ксойты Тамила, Гаглойты Артур. Ирыстоны хабӕрттӕ. Уыдон уыдысты республикӕйы ахсджиагдӕр цаутӕ. Дарддӕр эфиры уыдзӕн программӕ «Вечерняя смена». Йӕ амонӕг Газацаты Алана ис нӕ студийы. Алана, дӕ изӕр хорз, дӕттӕм дын ныхасы бар. Добрый вечер, Феликс. Спасибо большое. Уже буквально через 10 минут в эфире вечерней смены мы поговорим о том, как столица республики отметила праздники и что ожидает сферу культуры в этом году. Также затронем тему борьбы с несанкционированными свалками в районах республики и не обойдем вниманием вопросы студенчества. Кто может претендовать на стипендию? Следите за эфиром и не переключайтесь. До скорого. Бузныг, Алана, уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.